ဘိုးမရေးပြီးတော့ရှင်းပြပေးမယ်နော်ဟုတ်ပြီစာအုပ်ကြည့်အောင်မနေ့ကတော့ပြီးသွားပြီ summon pokemon omnium fahum la yarjiun အဲ့ဒီထိပြီးသွားပြီဒီနေ့အောက်ကဆွဲရေးပေးရနေတင်ပေးမယ်နော်ဟုတ်ပြီအောက်ကဆွဲရေးပေးမိနစမြိုင်ကြည့်မယ်နော်ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီအောက်ကဆွဲရေးပင်မီနစမိုင်ဟုတ်ပြီဂိုင်းလေးတားပြီးတော့ပြပေးမယ်နော်တေချာကြည့်နော်အာဥဇူဘီလာဟီမီနရှိယ်ပေါနီရဂျီမ်ပြန်ဆိုမယ်နောက်တစ်ခေါက်ဆိုမယ်ဆရာသူဆိုမယ်أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرخل أصبع بسم الله الرحمن الرحيم أو အခုဒီမှာမြားပြထားတဲ့တအားရလုံးဖတ်ပြမယ်ဖတ်ပြပြီးဒီအားရထျောက်စာတစ်လုံးချင်းဆီအားဘုံမှာရေးပေးမယ်နော်အဲ့ဒါကိုသုံးခေါက်လောက်ရင်ဖတ်လိုက်မယ်နားထောင်တခြားနားထောင်နော်أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألف وصبر بِمْ مِنَ السَّمَاءِ يَسْوَعُ أَوْ كَصَيِّبٍ مِنَ السَّمَاءِ فِيهِ ظلمات ورعد وبرق وبرق ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါနားထောင်အခု whiteboard မှာရေးပြမယ်နော် whiteboard မှာရေးပြမယ် whiteboard မှာရေးပြမယ်နော်နော်ဟုတ်ပြီဘောကိုချပြီနော်ဟုတ်ပြီမနေ့ကတော့သားတို့တမီးတို့ပြောခဲ့တယ်ဘာပြောခဲ့လဲဆိုတော့စလုံး6လုံးယရမလူနာယာရာမီလာမောင်နုမှတ်မိတယ်နော်ယာရာမီလာမောင်နုယရမလူနာအတူကျုပ်ဘောင်းကျုပ်ကိုမှတ်ထားဖို့ပြောခဲ့တယ်နော်အခုဒီယရမလူနာယရမလူနာနဲ့ပတ်သက်ပြီးဥပဒေလေးပြောတော့မယ်ဒီမှာလာပြီကြည့်ကြည့်ဟုတ်ပြီ။ဟုတ်ဒီမှာကြည့်မယ်နော်။နူန်စာကင်တို့မဟုတ်တန်ဝီဟုတ်ပြီနော်။နူန်စာကင်တို့မဟုတ်တန်ဝီရဲ့အနောက်မှာအခုနပြောခဲ့တဲ့ယာရာမီလာမောင်နူ6လုံးပေါ့နော်။ဘယ်6လုံးလဲ။ယာရာမီလာမောင်နူပေါ့အဲ့ဒီ6လုံး။လာပြီးဆိုတဲ့အခါနူစာကင်တို့တန်ဝီရဲ့နောက်မှာတဲ့ယာရာမီမ်လာမောင်နူဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီ6လုံးလိုက်ဘယ်လိုဖတ်လဲဆိုတာပြပြမယ်ဟုတ်ပြီနော်
အခုနောက်ဖတ်သွားတဲ့ဆရာအဲ့မှာအောက်ကန်းစွန်ရင်ရင်ပင်အဲ့အဲ့ဒါလေးနဲ့ရှင်းပြမယ်ဒီမှာကြည့်နော်အခုနောက်ဖတ်သွားတဲ့အာရက်ကိုရေးပြမယ်အောက်ပြန်ပြမယ်နော်ပြန်ပြမယ်ပြန်ပြမယ်နည်းနည်းလေးပြန်ပြမယ်နူစာကင်သုံးမုတ်တန်ရင်းနောက်မှာရှာရာမီလာဘောင်းနူချောက်လုံးလာပြီ นูซากินตะนุยมาชื่อเนี่ยนูตันโกอาชีอ่ะลาได้สะลุงเนี่ยป้องเปิ้มเลยลงมาละป้องเปิ้มเปลี่ยนเปิ้มเลยนูซากินโตมุตันนุยเนี่ยเนาะมาชารามีลาบัวนูฉ่าลงไล่บาลงมาละอะตันโอป้องเปิ้มเปลี่ยนตันเนี่ยเปลี่ยนตันเนี่ยโอเลยนูซากินเนี่ยตะนุยมาชื่อเนี่ยนูตันโกดีฉ่าลงเนี่ยป้องเปิ้มเลยดีฉ่าลงเนี่ยย้อปไล่เปิ้มป้องไล่เปิ้มอะตันโอย้อเปิ้มเปลี่ยนเอาพี่อุปมาเปรียบๆเนาะอะนี่มา ရှာရဲဝါဝရဲမီမြဲနူမြဲလေးလုံးတသက်ဖွဲ့တော့မယ်ရှာဝေါမီနူပေါအပေါင်းချုပ်ကတော့ယူမင်းပေါ့နော်ယူမင်းယူမင်းဆိုရင်ရှာဝေါမီနူလေးလုံးရှိတယ်ပြီးတော့လာမ်နဲ့ရာပေါ့နော်လာမ်နဲ့ရာအတူကောင်းမှတ်တိုင်းလာရာလို့မှတ်ထားလိုက်ပေါ့နော်လာရာ ลามเนรอมอารมณ์ปองเนี่ย6ลงบาเปลี่ยนขึ้นมั้ยนูซากินโดมโหตันวีนูเยนอกมาชารามีลามวานูน6ลงหน่อยบาลงไปพัดมาเลยสว่าติชาชิ้นปะไปมั้ยเนาะติชาจิเนาะอายุไม่เปี่ยวตัวสินเนี่ยหุบพี่อะกู sorry อสินจ่อว่าเลยเนาะเปลี่ยนเปียวมั้ยเปลี่ยนเปียวมั้ยเปลี่ยนอสะเนี่ยเปลี่ยนเปียวมั้ยเนาะอะกูน่ะเปียวแก่ดาเนี่ยอะกูข้องเนี่ยเปลี่ยนทุบละยะเลยเปียวมาไม่ใช่อู အဲ့လိုပြောမယ်နူစာကင်သုံးမဟုတ်တန်ရင်းရဲ့နောက်မှာရှာရာမီလာမောင်းနူ6လုံးပြန်ပြောမယ်ရှာရာမီလာမောင်းနူ6လုံးရှယ်မလူနာဗာလေရှယ်မလူနာအဲ့ဒီ6လုံးလာပြီဆိုတဲ့အခါဘယ်လိုဖတ်မလဲအခုပြောပြမယ်မပြောခင်မှာအခုနှ6လုံးနှစ်ပိုင်းပြန်ဖွဲ့မယ်အခုနှ6လုံးနှစ်ပိုင်းဖွဲ့မယ်နော်၄လုံးတအုပ်စုနှစ်လုံးတအုပ်စုအလွယ်လေးမှတ်လိုက်ရှာဝေါမီနူအဲ့ဒါက ၄လုံးတအုပ်စုမှလိုက်လာမ်နဲ့ရောအုပ်စုမှလိုက်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါကခုနပြောတဲ့6လုံးပဲဟုတ်ပြီဘာကြောင့်ဒီလိုမျိုးခွဲပြောတာလဲဆိုတော့ဟုတ်ပြီနူစာကင်သုံးမဟုတ်တန်ဝီရဲ့အနောက်မှာတဲ့ဒီရာဝေါမီနုံပေါ့နော်နူစာကင်သုံးမဟုတ်တန်ဝီရဲ့အနောက်မှာတဲ့ဒီ၄လုံးလိုက်ပဲ၄လုံးနဲ့ရာဝေါမီနုံ၄လုံးလိုက်ပြန်ပြောနူစာကင်သုံးမဟုတ်တန်ဝီရဲ့အနောက်မှာရာဝေါမီနုံ လေးလုံးလာလို့ရှိရှိရင်းနဲ့ဒီနူစာကင်းနဲ့တန်ဝီမှာရှိနေတဲ့နူအတန်နဲ့ဒီဘက်မှာရှိတဲ့စလုံးလေးလုံးကိုရောပြမယ်အတန်ကိုပေါင်းပြမယ်ညီးပြီးပေါင်းမယ်သိနားမလဲသေးဘူးထင်တယ်ဟုတ်ပြီနားမလဲသေးဘူးလို့ထင်တယ်တိကျချင်းတော့ဥပမာရှင်းပြမယ်ရှာရဲ့ဥပမာပြပြမယ်ဥပမာဒါလည်းဘယ်လိုရေးပါရေးတာလည်းဖတ်ပြပါအောင်ဒါပါရေးတာလည်းလို့ဒါပါလည်းမသိဘူးအပေါင်းဆောင်မကြည့်နဲ့ဒါကိုကြည့် မန်ဟုတ်ပြီအခုနူးစာကင်းတော့မှရှားလာပြီကွာရှားလာပြီဥမာမိုင်းရက်ကူးလို့ပေါ့နော်။ဝါပြီနဲ့နားစီမိုင်းရက်ကူးလို့ရှင်းမှာဖတ်ခဲ့ပြီ။ဟုတ်ပြီ။နေတော့ရှုပ်ပြီတော့။နောက်ဒီနော်။တခြားကြည့်မယ်နော်။မင်းအခုတခြားကြည့်မယ်။သားတို့တမီးတို့ဖတ်ခဲ့ဒါဒီနေ့တနေ့ရက်တည်းပြောမှာမဟုတ်တမီးတို့နားမလဲဘူး။သားတို့နားမလဲဘူးဆိုတဲ့နောက်ရက်ထပ်ပြောပေးမှာနော်။တခြားကြည့်ဆွဲမစွန်းနဲ့နားလေတလော
Ya, ta o, man ya u lu pati bao. Man ya u lu bono, mi nu sabar man, ya sabar ya, man ya. Aku chi ya nu sa ke na ma pa la ni le, ya. Ya ga di te ma pa re. Hobi, pa re dwa, eri nu sa ke ta nu sa ke ma shi de man, nu da, eri nu ta ngo di ja re ma la jo lai do. Pelo phit daw ma le, man ga ne bi lo, mai so phit daw me, mai mai basak ka le tan thwat de nakhon ka le tan thwat de mai mai ya mai ya a le thong sa nyi bi paw me paw bi nyi nyi bi paw chauk thaw la ma thi mai ya qulu mai ya a le thong sa nyi bi ya me haw bi ဟုတ်ပြီနော်နူစာကင်းတော့မှရှားလာတယ်အခုဝေါလိုင်းဘယ်လိုလုပ်မလဲဝေါဝေါဝေါလိုင်းဘယ်လိုလုပ်မလဲ
Wow, lain le, bang bi ni ni bi bang me. Bang le ni le ni me. Uma min man bo, uma min be thalai. Padu be min. No sa ki ho de no. Ti no sa ki na magu wow la ne bi. Dari pa ba min wara ihim. Wara ihim. Shen am di. Min wara ihim. Tobi min no sa ki na ma ba la ne de. Wow. Wow ga di ma le lo ne ma ba de. Java minum lelong ni mampar. Java minum lelong ni mampar itu, pound le ni le ni me. Belum lagi le, jauh tu amat belum lagi le. Belum faham le. Min wah apa tu? Miu sebiji tak kalah pound me. Miu besar kalah tu ramai nak kau le tu ramai. Miu arah ihim, miu arah ihim. Nale lah, nama le ulah. Nama le usul isyarat ni biar tersimpi ame. Bama mampir u, nama le lu bama sini mampir tuan ni. Tahu lima lagi pak? Nusa ke dua mahu tanuiya nama siapa minun? Pangjo soi no human bono siapa minun lelong lain pang le pang me ni le ni me. Biar dah tu kau lihat me. Pang le pang me ni le ni me hobi. ดูเรื่องมาเลยก็สาวเรื่องมาดูเรื่องมาเลยกว่าเขาบีดูเรื่องมาเลยบารอเขาบีเจ้าบ่าวมีอะไรมาติวปองเลยบ่าวไม่ยีเรนี่ไหมใช่ครับบ่าวไม่เป็นไรเขาบีนุ่งสากินตัวมุตันวิ่งเอามาชาวมีนุ่งเลี้ยงลายปองเลยบ่าวไม่ยีเรนี่ไหมปองบีนี่นี่บีปองนี่บีปองบ่าวบีนี่ปองเลยบ่าวไม่ยีเรนี่ไหมกูที่เนี่ยดูเรื่องมาเลยสุดเลยกว่านุ่งสากินตัวมุตันวิ่งเอามาชูเมลายบ่ นุ่งสากินตัวมุตันวิ่งเอามาชาวเป็นชูมินนุ่งเจมินชูมินบ่นุ่งสากินตัวมุตันวิ่งเอามาชูมินลายปองเลยปองไม่ยีเรนี่ไหมเปล่าบ่นุ่งสากินตัวมุตันวิ่งเอามาชูมินลายปองเลยปองไม่ยีเรนี่ไหมเปล่าบ่นุ่งสากินตัวมุตันวิ่งเอามาชูมินลายปองเลยปองไม่ยีเรนี่ไหมเปล่าบ่นุ่งสากินตัวมุตันวิ่งเอามาชูมินลายปองเลยปองไม่ยีเรนี่ไหมเปล่าบ่นุ่งสากินตัวมุตันวิ่งเอามาชูมินลายปองเลยปองไม่ยีเรนี่ไหมเปล่าบ่นุ่งสากินตัวมุตันวิ่งเอามาชูมินลายปองเ
Sakindo maho tanawin bono di ma. Tanawin ye no ma. Lam ne ra ye lame. Lam ne ra na lo. Pian pian nu sakindo maho tanawin ye no ma. Lam ne ra ne la bi so yin. Pao me me ni u. Pao me. No? Di ma jaro pao le pao me ni de ni me. Di ma jaro pao me me ni u. ဒီလိုလေးပဲအမှအလွယ်မှတ်ထားလိုက်ကွာဒါကလေးတွေနားလည်အောင်ပြောတာနော်နားမလည်းလည်းဖတ်ပြောပြပေးမယ်နားတော့ဒီဒါလေးပဲမှတ်လိုက်ဒီနေ့မှမယ်တင်ငန်းစာလေးရတော့ဒါလေးပါပဲပြန်ပြောမယ်နူးစာကင်သုံးမဟုတ်တန်ဝင်းရဲ့နောက်မှာရှာဝမီနူလေးလုံးလာရင်ပေါင်းလဲပေါင်းမယ်ညီတဲ့ညီမယ်နူးစာကင်သုံးမဟုတ်တန်ဝင်းရဲ့နောက်မှာလာမနဲ့ရွာနဲ့လာရင်ပေါင်းမယ်ပေါင်းမယ်မညီဘူးဟုတ်ပြီနော်ရမလား
ဒီနေ့အရှိတယ်မနေ့ကသုံးမျိုးပြီးသွားပြီဒီနှစ်ခုပေါ်မှာတစ်မျိုးနော်ဘာကြောင့်လဲသူကခြောက်လုံးကိုသူကပြန်ဖွဲပြတာတကယ်တမ်းဒီရာဝမင်းကြီးရဲ့လာမရာရဲ့ရှာမဒူနာခြောက်လုံးကတအုပ်စုနော်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့တလောက်ပဲမှတ်ထားအောင်အင်ရှာအလာမနေ့ပြန်နောက်ရက်ဒီလက်ဆက်တင်ပေးဦးမှာအခုဒီမှာအခုခုနဖတ်တော်တဲ့ဥစ္စာရဲ့ဥပမာလေးကိုရေးပြပြီးတော့ဒီမှာတစ်ခါတည်းရှင်းပြလိုက်မယ
A kuna patwaraga, bia ni patwale suro. Obi. Taba le kimiya salong shi ne no. Kaji bao miya la ma diu. เอาแกสวยยิบิมอะไรนะมามีบ้านอะไรมีเนสสมาอีบ่เนาะคนเราเลี้ยงจิโร่ยาบาร์เรมีเนสสมาอีบ่ที่ว่ามาที่ว่ามามีเนสสมาอีบ่เนาะท่าไรบ่ที่กับพี่อาจารย์นะบ่าวพี่อาจารย์นะเลยสุดที่มาป้องว่าเรื่องสารุพี่อาจารย์นะจิเม่เอาแกสวยยิบิมอบีที่มาบาร์เรกเมียบ้าเขียวบ้าเอ๊ะทำไมไม่บ้าเขียวมาบ้าสิเด็กเมีย
Tanwin si barai, hobi tanwin yang nama balan ini kan ya, meme, meme guna pakai le, jawa meme nu, aku meme lah bi sura kacanya, padu se pin nu tadi, eri nu tadi, di meme ada ni tua bi pawai, jawai, minga ni biro, binga ni bin pi tua ni, eh macam kau ni, oh, ni terus nanti le, ba, lelai le pion lo, ba meme do se pin, eh ni terus nanti me, ya bi no, aku soi pin.من السماء بيبيو أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد أقول ظلمات ورعد وطبيع مي فيه ظلمات ورعد أي ما بيع مي Aku tahu apa bahasa dia kemia. Hobi tanuin si dia tanuin nama balan ini bila. Wow, wow ke? Aku nak pergi le. Ja, wow, mi, nun. Lelong bono. Oh, ni apa? Potong. Ja, wow, mi, nun bono. Adi lelong. Aku cime tahu apa tanuin si dia tanuin nama balan ini kemia. Wow, wow di mana pare? Kalau pang bini ni bi pang.Dulu mah tun, hari nun tadi, wawre mah jawar ekam mah tun, tapi pihut awak wawne tua pahun le. Jawi ekam mah ni dah, tun wa, tun wa, tun wa, elok deh pihut awak. No, dulu mah tun, arah tun. Eh malay wabar kun, bukan wabar kun, wabar kun. Hore no, korang macam ni ujar eh, hari mah piaja na warah tun.Talbo maga tanuin si de tanuin nama wawlan ini tu, nama pangar itu sih dia pangpi de, pangpi ni ni bi pang. Agu di warang di sajau maga pangpi ni ni bi pang ni niat tau niat si de, aw kesuai ye pim pim mata kasih de, dulu maga tung wa, emak tak kusi de, warang tung wa tung mata lu si de, tau no. Insyaallah, telah bermatau, telah bermatau.变表弄啥给弄？咱们老马下王明弄来弄来人帮比你比帮，弄啥给弄？咱们老马男的软拉了心，帮没帮没没义务。哎，老李别买太多，要不这叫突然变装是？别太装。啊，我烧汤没？啊，我今天最近俺老马都话的，我成功了没？也说没呢，啊，我说一边俺的天边没，最近俺老边没。أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أو كصيب تلوني تابع مي أو كصيب بما بعلى بعلى نيلني مي أو كصيب minus minus tu apa bahannya minus tu apa minus sini daya bahannya minus sama fihi zuluma mana yang lebih okey zo bahwa syaitan apa sih tuaya tesisan tiba atau tu mana zuluma tuwa zuluma tuwa tuwa alih terus lagi ya me tanwiya nama wawlan ya dua pang le pang me ni le ni me bi warang tuwa warang ragu turupa me ayo tu me bi dal gu wawne pang me ni le ni me warang tuwa obi wabarqun qaf gu jere kama wabarqun ga jazan pi tuare tuwa wabarqun ga ni bilu pi tuam le wabar Pada nampak dua hari. Kaf kah pertama tu tanwin esh ni ramai ni. Siapa dia kah mah? Jazan biar tuah bi. Kalau minum lirik, tamiru taruh siapa juga biar. Kaf tuah bah jin dah. Halau jazan lah nampak dua hari. Cang piu biar bi. Agud maji wabar kun mu. Jadi dia kah mah? Wabar kun ngah biar tuah mule. Wabar kun ngah jazan biar tuah bi. Rob. Pada nampak tuah me. Aku kasih bimna sama ifi tu nama tu orang tu wabar. Rau nak kau pergi amati caci ba. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق بر بارو أسباب بر راما جسم شيء راجا جسم بيتوان يبلو أمي بيوتها لي
Hobi siapa selong cime siapa selong apa apa mas sebab siapa tua ragu tu lupa me one bear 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 biro kau kau pergi nak jatuh lagi bear bear one bear hobi no aku show siapa ye jalu na uci bawa hobi ye jalu na ye jalu na Luwabi ubre de luwabi toto de biome, koto ba chinda, chimbo ma jesam shide toa, pede nan bian topi ya bare, ye aluna palomia babu, blue pamele, ye jin aluna, ye jin aluna, and so, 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 Fi suai mazu tolong suai mazu suai busu lip tolong nasi suai fi azanihim azanihim minaswa aku hari malay jiban jiwa lay mim sa kencau ma piade u azanihim minaswa minaswa swa swa aku turu baba من الصواعق عيق قاب قطر بابا عيق عنقلته بابا من الصواعق من الصواعق بيوان حاقو توبا دوه نبي تارو تميرو بابا لليجن تارا تاري دوه نبي فارقو بابا لي بابا هذا رابا ما سباشي بلو بي بابا لكوا قو بيجي باو رابا ما سباشي دوه تو بي ترو بابا هذا رال رالم سبا رال حذر المو ميم واو سبر مو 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 تالينا سونو اري ما مو تي تي ما سير غاشي جي تاي تازي تي شرا دي كاما ساكين جزن بي دواري توا مو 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 تي الو جي ملو واو بني اپيو بي وابي اكو يانجي علواني حذر المو تي فابيا منا داو يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق. تعرف أتم شو نعي؟ صواعق وصواعق. أتم يا دوامة. سيرشينا سلون جلالة كما جسم بيت واره جسم بيت بما دي قاطع باجيم دعالو ها جسم شين أتم يا دوامة بيو بيو أبي. أقو أراو بيم بمنو. من الصواعق حذر الموت الكو اديغا رو قران دو ديغا تابي جي بيبا نو يجعلون مي بي با او جي با ما جسام شي دي با لو بي با ما لي جي با ما جسام شي با لو بي با ما لي هوبي يجعلوا يجعلوا يج ج ج جيدا بيتوبا عينو توبا هوبي يجعلون أصابع هلا يلا يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله والله الله سورة سورة شما سبا لاني ده تدوبا مي والله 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 ايه لو بلو ميابو والله محي محي حاقو توبي با محي محي موهي مو باو مي بس مو حيا زيحي محي طادو بس دون حبي طواما باشي ده كميا حبي طواما تنوي شي ده تنوي نوما با اكيا لاني تنوی ماشینی نو دنگو بانه چهیا میبیاد آلک میا ما واره میم اتنی نه چهیم بیام آبی باره تون دانه بیرو تون دو بیو بی دامه تایم ایری من نکام پواری بی بی با اجیم بی بی بانه والله محیط ادیب تلوم زالی پواری نی بی با ادیب تلوم زالی بی با والله محیط بالکافرین والله محيط بالكافرين فيرين كافرين
Kafirin, kafirin, fe fe meluwa. Fi, raya sedi, firi. Nuntanin esong lai do. Kafirin, wallahu muhitum bil kafirin. Habi, aku, toto ni dekau papi ame, papi api. صدق الله العظيم. أبي أقول نوسا كنت أنا وياك بابا بني بنميو بيوغا بيوغا لي ليميو. نوسا كنت دوما وتنو يي ناما لجان دور سلو همسا ها عين ها خين خا تشالو لين والو بيبا مالي. هلا لالو شين همسا ها عين ها خين خا تشالو لالو شين والو مالي. Hobi nutango poli insa toba ma pipare mamare nutango poli insa toba ma pipare Hobi sanghalo layo be sanghalo lay suro ta sa chim da sa se si shin so dot ma so fa kopka ari sanghalo layo nutango pono pipare mamare Hobi, nusa gindu mo tanuye na ma ba sura akhiyali tlo me layo balo bi pamale. Hobare nusa gina tanui ma shi nire nu tango mim atane piang le bi ropa biya ware li tlo nga diya ro no. Hobi, ara sura ga nusa gindu mo tanuye na ma ya ro mim la mo nu cha lo na e balo amale paong ame. Mane, obi, eri tia ni ma, sha wau mi nu le long charo, paong le paong me, ni le ni me, lam ne ragu charo, paong me paong me, ma ni bu. Ben te kure no, chao lo, na bai kwa ra lo, me na kuru, ma ma lai ne, cha to me. Na ba te te miu, le jang to de chao lo, ham san ha, ain ha, kain, ka chao lo lai, nu tango, pipe to da po lu ne, to pa ba re. Sangalun ta sa jin da da se si shin so da ta da fa qaf kaf sangalun la yin ari sangalun la yin cha ro nu tan go phong pi ro pha ba de pi de kha ma ba akya la yin yo ba akya la yin no nu sa ke tan wi ma shi ni de nu tan go bi tan ne chain ya ba de hob bi a ra so de kha ja yin yar maluna cha lon la yin yo yar marina yar maluna cha lon ya ra mi la wa nu cha lon la yin no paung me lu ma lai yo no paung sa yue ba mi lu ba lai Jawabnya macam mana? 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 Jawabnya macam mana
အဲ့ဒီတည်းကနူတန်ကိုပေါ်လျောင်ထုတ်ဖတ်တော့ဘာလို့ခေါ်လဲဆိုတာပြောပြမယ်နူတန်ကိုဖုံးပြီးဖတ်တော့ဘာလို့ခေါ်လဲဆိုတာကိုလည်းထပ်ပြောပြပါဦးမယ်အဲ့ဒီလိုပဲနူတန်နဲ့မိတန်ချိန်ပြီးပြောင်းပြီးတော့ဖတ်တော့ဘာလို့ခေါ်လဲဆိုတာလည်းပြောပြဦးမယ်ပြီးတဲ့အခါကျရင်ရမရုနာချလုံးလိုက်ရင်ပေါင်းတဲ့ဥပဒေကိုလည်းဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုတော့ပြောပြဦးမယ်အင်ရှာအလ္လာဟ်အားပေးပါတ
ရင်မှတ်တာပါခက်ခဲမှုရဲ့နောက်မှာလွယ်ကူမှုရှိနေပါတယ်အဲ့တော့ကလေးမရေမှုပါဘူးလိုင်းမှာချီချူပါဝင်နေတဲ့အားလုံးကိုမိပါရောအားလုံးကိုကျွန်တော်အနေနဲ့မေတ္တာရခံပါတယ်ကျွန်တော်အနေနဲ့အားပေးပါတယ်ဆွဲမလျှော့ပါနဲ့အင်ရှာအလ္လာဟ်တရားမှုဖြတ်ပြီးတဲ့အခါမှာလွယ်ကူမှုရှိနေတယ်ဆိုတာပြောချင်တယ်ဒီကုန်းချောပါတယ်ဒီတော့တော်လိုက်ပါမယ်အစ္စလာမုအလัยကုမ်ဝရဟမတုလ္လာဟ်ဝဘရကာတူ